Dalam konsep pembelajaran berdiferensiasi, menempatkan pendidik sebagai fasilitator, peserta didik sebagai subjek belajar yang aktif sesuai dengan kebutuhan dan karakternya. Saya, Hendra Freddy Asmara SPD, Pamong Belajar SKB Balikpapan Utara, mengadaptasi konsep tersebut pada praktik baik implementasi proyek penguatan profil pelajar Pancasila berbasis Flood Disaster Response pada peserta didik kelas 10 paket C SKB Balikpapan Utara. Sebelum kegiatan proyek berjalan, Pamong Belajar bersama tutor melakukan FGD untuk menentukan tema dan judul proyek. Berdasarkan analisis FGD, diperoleh pilihan tema dan judul proyek yang kontekstual dan menarik untuk didesain menjadi kegiatan proyek pada peserta didik kelas 10 paket C. Adapun temanya adalah gaya hidup berkelanjutan. Judul proyeknya adalah Flood Disaster Response sebagai gerakan tangguh tanpa banjir. Peserta didik kelas 10 paket C yang notabene adalah peserta didik baru perlu digali secara mendalam tentang minat belajarnya. Sehingga asesmen awal dilakukan Pamong Belajar untuk memperoleh informasi mengenai minat peserta didik terhadap substansi pembelajaran proyek yang akan dilaksanakan, terutama pengetahuan awal peserta didik tentang komponen-komponen yang akan dipelajari pada aktivitas proyek. Dalam menunjang pembelajaran berdiferensiasi, Pamong Belajar menyediakan bahan dan alat pada proyek sesuai dengan kebutuhan belajar peserta didik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi Untuk wabarakatuh. mengawali kegiatan pembelajaran, Pamong Belajar membuka interaksi belajar secara proaktif dan berdoa melalui pendekatan sosial religius. Sekalian kabarnya? Alhamdulillah baik. Oke, sebelum kita mengikuti melaksanakan kegiatan kita di pagi hari ini, teman-teman sekalian saya mohon untuk berdiri. Oke, semuanya menunduk. Salah satu memimpin doa. Yuk. Pagi hari ini kita Untuk memandu kegiatan proyek, Pamong Belajar menyampaikan petunjuk tentang prosedur penggunaan modul proyek dengan daftar kerja yang harus diselesaikan. Tindak lanjut. Nah, hari ini teman-teman, kita mencoba untuk melakukan pengenalan terhadap tema apa yang kita pelajari. Pesan yang disampaikan adalah teman-teman dituntut untuk menggali tentang konsep-konsep kebencanaan banjir. Pertanyaannya ada 4. Apa tanda-tanda terjadinya banjir yang pernah kalian dengar? Bapak mau tanya, misalkan air menggenang kurang lebih 1 cm di atas mata kaki kita, itu sudah masuk kategori banjir atau belum? Banjir, itu banjir. Selanjutnya, peserta didik mengikuti instruksi penugasan proyek berdasarkan minat dan kemampuannya memanfaatkan media teknologi yang tersedia. Pada salah satu penugasan individu, peserta didik dimotivasi untuk berpikir kritis dan menganalisa materi dengan memanfaatkan alat belajar yang tersedia. Tidak melestarikan alam, jadi kayak memakai plastik, dibuangnya tidak pada tempatnya, sembarangan, diselokan, di paret-paret. Gaya hidup berkelanjutan itu, jadi kita tuh mengurangi pemakaian plastik. Aliran sungai itu harus dijaga banget, jadi jangan sampai ada masyarakat lagi yang membuang sampah pada sembarangan tempat. Pamong Belajar memberikan penguatan berdasarkan alur aktivitas proyek yang dilalui oleh peserta didik. Perlu dilengkapi dengan kemampuan spiritualitas dan kerohanian, Pak.
kejiwaan yang kuat. Boleh disimak lihat HP-nya ya. Bentuklah kelompok yang terdiri dari Peserta didik 6 orang membentuk peserta didik. kelompok Di proyek sini ada yang 4, sesuai prinsip pembelajaran 5, berdiferensiasi. 4 ya. Oke, nggak apa-apa. Nanti disesuaikan saja. Secara berkelompok, peserta didik mengerjakan tugas proyek berdasarkan alur aktivitas proyek didukung dengan ketersediaan media teknologi. Dalam pengembangan kegiatan bervariasi, aktivitas proyek menuntut peserta didik untuk melakukan studi lapangan, melakukan observasi, dan wawancara langsung kepada informan setempat. Kenalkan Pak, nama saya Lisa, saya dari SKB Balikpapan Utara. Sehingga Saya mau bertanya, proses belajar menjadi lebih nyata terjadinya banjir sejak kapan? dan kontekstual. Hal ini meningkatkan partisipasi aktif peserta didik. Oh, Tapi tidak separah sekarang. oh, sekarang parah banget ya. Wih, sekarang telah belakang tambah parah. Mungkin Di sini apa sudah ada kayak misalnya bantuan gitu untuk menangani banjir saat ini Pak? ya kalau ini belum ada. Terjadinya banjir karena yaitu kiriman air dari mana saja. Tiap tahun debit air ini kan tambah lama tambah naik. Cuma normalisasi sungai itu nggak ada, kurang. Paling tinggi berapa ya? Paling tinggi itu perkiraan sampai berapa? Untuk setengah meter ada? 3 meteran kalau dari 3 bawah. meteran. Itu paling tinggi 2012. Langkah-langkah banjir sebetulnya ya secara rutinitas kami dari kepolisian dan tim SAR terkait mengantisipasi apabila banjir terlalu tinggi, kita melakukan evakuasi terhadap masyarakat yang mengalami dampak banjir. Pada akhir aktivitas proyek, Pamong Belajar memberikan kesempatan kepada peserta didik untuk mengaktualisasikan hasil karyanya, berperan sebagai narasumber sejawat untuk adik kelasnya, serta mendukung potensi yang dimiliki peserta didik sesuai bakat dan ekspresi yang diinginkannya. Terus yang sampah nyangkutnya usahakan buat rumah itu tingkat, karena di sana itu walaupun tidak hujan tetap akan banjir. Jadi kalau misalnya di daerah atas itu hujan, di situ tetap banjir. Siap menjadi profil pelajar Pancasila. Pendidikan kesetaraan.